Ini nak libur ya. Kan sing bisa aja. Nak sing kena ban kan, sing kena ban. Oh, sana mancing kemo, nah. Ya. Lah, anak cenik malu ngomong, "Pak, banding-banding ke," gitu malu kan. Mau. Oh, mau ngelek mungkin kan. Ketek basah, sepulas-pulas. Dia sing tahu, dia seneng medom cek bikin makin seneng. Itu masalahnya, nah, cuma kan dia. Pagan. Pagan ya, pagan ya. Pagan kaja. Pagan kaja. Ini memang kusak. Tapi kak merasa bahagia yang membuat kak temen kawan sih. Kéné pesemeton dari itu. Negak kedék bertemu. Dan yang terpenting itu kita bisa memanfaatkan hari suci itu dengan baik. Itu yang terpenting. Udah Betara jangan lari tadi. Tah, tah semangat. Semangat, semangat sih semangat, cang makeplak kupingé. Baik kéto, baik kéto, luung to nawang li, memberi semangat ada kéto nawang. Tinjep asal besuud énggal mulai. Asal tutup kanan kiri nyidang sing kijor. Orang dor nih orang. Aduh. Ada unduk lah, eh. Kak, ija ada unduk raga kal tutup pedini, kata ngaé-ngaé. Oh, caro-caro cicing kancing pintu nawang. Kerada kerodong. Aduh. Anak semangat, ada nawang. Tuh, eh, Mang Ulu tuh luung artinya mara, tuh nawang memberikan cang semangat, ada tuh nawang li. Coba nah. Cang curiga, yo ngemang semangat apa yo ngualek, kita sing ngerti. Tadi ngualek orang li, nak yo ngemang semangat, ada tuh nawang. Apa kan ada tuh, anak acara hari ini kan sangat luar biasa, tuh, anak. Betul. Pokoknya bertepatan dengan hari raya Saraswati, tuh, anak, ida dané uli semangat. Nah, jangan adengan. Nyai kok ngerepet, Nyai. Pekadong kéto, bocah kudiang aja kaya. Eh, makanya cang berpikir tuh, cang mana ruwet masih jumah. Karena napas ini memunyi cang lenglan ngono. Sing, ayo cara, cara tukang suling. Engkén. Nang ngidang yo sing ngunjang angkian uling kéné. Kéto sih. Main ke kéto ini totona, enak semangat ada, ada nawang. Bener. Oh, ini dari cara kéné nih yo, boy. Aduh, pasti ibu-ibu uling jam kuda niki sampun upaya. Uling semangé. Ayo, Pak Haji. Uling semang, aduh, nasi telat-telat, kaé ya, patut pecah-pecah, patut. Kaé sing telat, tapi ada luung nih. Iya. Engsap yo ajak utang. Uling jam 3 mapayas semua, jam 5 manyus sing masugi. Tetep paling nawang nang, eh, cang semang-semang ija srek. Oh, cang nganggo né srek. Srek. Begitu kéngkén ada nunduk, oh, padahal di jumah cang lima bakti. Bogén sanjal telah bijan cang. Ada ya? Pikul ngamah, coba pikul. Yén ija lakon sembahyang. Eh, pikul pikul. Kan rajin, pikul lo aja. Nyai, ya bener. Biasa yén pikul kan di paon. Bener. Sing juari ngamah pikulé. Aduh, ya. Terus bang petok kéné, makanya wijo amahé. Asal yo ilang amah wijo. Kok maro monto. Iya. Jumah ngelah kuluk telu. Hah? Yang ngutang iban, padahal cang pada mancing montong orang yang kerauhan langsung dia ngaku. Ini harus percaya. Coba pikir. Apa? Ini harus percaya ya nak dua. Apa né ungkapné mara to nak mula saja kéto. Peguyangan nih. Udah. Kremasi. Wah, sakar lagi kremasi. Kencang tau. Satu gebuh sebali. Tawang ci sangkala bangé juara satu. Engkén. Yén sing bangé nyengceng di depan umum juri kan. Eh, sorry. Eh, napa buin jani néné nak lomba mesatua. Bener. Pidan cang nak milu lomba mesatua. Ah, gitu. Ih, kasih nawang satuané. Coba, coba, coba. Kéné, pertama kali cang ini. Om Swastiastu. Wénten tuturan satua. Sing misi sing éta. Kamu tau. Misi sing éta, eh. Yén misi kéto sing caro iman léak, yo. Yén nak mesatua sing misi kéto. Sing, ora, ora, ora. Luung satuan. Eh, kéto. Ida dané sareng sami. Titiang duwé satua. Satua titiang niki jeg becik kati. Ngiring iraga ngajeng. Ngajeng. Kowe bukan satua luung to. Ngajeng kéto kéné satuané li. Eh, kéto. Ada nak jegég. Jegég. Oh. Ada nak bocok. kéto. Tenang, Li. Kéné satuané. Nah, gua apa, Nyai? Nak jegég keto, mara sajan suud kalahin jak tunangané. Yén kénkén kadén unduké. Majalan nak jegég keto ton di sisin pasih. Bener. Uling di kelod, kanti ngajan-ngajanang. Nak bodoh to. Nah, ia sakit. Nah, frustasi, nah, frustasi. Yén kénkén kadén unduk neked ia di alas jani. Ditu ia ngeling né luh tetanan, besiksik kan sing karuan-karuan. Ngingetang ragané mara palas ngajak tunangan. Itu satuan. Yén kénkén kadén unduk, ah. Ada nak ulung uling maduur punyan nyuh. Lah, tuh, kéto satua. Nyai uling SD dija né? Ada SD, kéto pidan cang lomba nyatua. Lanjut né kéné. Ada nak ulung uling punyan nyuh. Apa tuh? Oh, yén kénkén kadén unduk sedeng ia ngeling né luh tetanan ditu. Duh kéné nasib tiang. Gitu. Ngeling. Nah. Boh. Kéné nyuh, kéné nyuh. Makanya aku deh uling. Selamat tinggal masa lalu. Né suba mai kena himatatu. Tebang jembang anginé berlalu. Tiang nu liu anak gugu. Man, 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 man. Gelis. Sedeng ia magending. Cek ulung ada bak. Uling duur punyan nyuh. Cara India, Nyai. Pasti duwé magenap, magenap, Nyai. Benar, benar. Yén sampun wénten STI Bali, sinah yadnya apa adana acara niki paripurna. Duké riyin, duké riyin, diubung, diubung STI Bali paripurna. Paripurna. Mangkin niki STI paripurna. Kayang niki. Kayang niki harus. Harus. Harus niki. Berarti lihat guna STI paripurna. Iya. Oh, tapi ini luwung nih, ada. Tapi kayang niki sing dadi metawahan. Lima, nyén, nyén sing, nyén sing ngalih, nyén ngalih. Oh, beliné. Eh, coba koné. Cek. Yo. Sing kéngkén. Ini kan satmaka nyama semeton. Ya. Karena iraga ini apa sebagai apa dana seniman Bali juga mengajegkan daripada agama, budaya, seni Bali, iraga juga ikut mendukung. Betul. Yén sing iraga nyén bin. Benar. Pang sing nyanan begitu budaya itu dialihkan ke yang lain mara raga pedih. Pedih. Ya. Jani bo gama Hindune dilestarikan, jangan yang lain. Apalagi satu contoh dari semeton yang ini. Ada nih, apa namanya, lomba ngulat plakat. Betul. Ngulat plakat. Filosofi makna yang sangat luar biasa. Betul. Mengulat-ulat dari satu tiang-tiang yang lain sehingga kuat. Pang menjalin persaudaraan kita, pang tambah. Langsung. Ini harus tetap di, apa namanya, tetap dilaksanakan setiap tahun. Waduh, rencana mau gener. Tangan kanan, tangan kiri itu dalam menjaga keseimbangan. Di dalam keseimbangan itu tersimpan sebuah keharmonisan. Iya. Nak gedeg kanan jak lima melen kalau menjadi satu, menjadi sebuah harmoni. Inilah yang disebut simbol daripada agama Hindu, yaitu tapak dara. Benar. Seimbang. Betul. Yén suba iraga seimbang dalam kehidupan iraga, pasti iraga éling, pasti iraga tegteg. Benar. Mantap. Karena raga di Bali tidak akan terlepas yang dari namanya yadnya. Benar. Iraga harus dari kecil sudah mulai bisa tatwa susila upacara, biar kita tahu. Iya. Di dalam bahasa Tiongkok disebutkan. Apa? Bahasa Tiongkok. Tiongkok. Tang suam sam si betiong ini pohok sam seuni. Apa artinya? Sing tawang cang. Cai ngawak, cai. Mana-mana mabalik film, nenek. Nah, tapi dari hasil jurinya sudah. Iya, karena ini sudah deg-degan, sudah deg-degan nih para pesertanya, para peserta lomba ini sudah pada cendokan puniki. Luas piala, itu, piala. Piala. Ini ada piala bergilir. Nggih. Akan direbutkan setiap tahun. Iya. Ora cang nak yén mekene nak cang inget momen-momen cang gitu. Betul, betul. Ya.